Bible pāmili ningshire, mathingrik eina pākhami chiwui vang. Bangalore li kharā hi iwui vangva atam chālāk eina rā jine. Kula mailāk eina Bangalore hili ministry rākazangli ojā khayā pampam sāda, thangkhamei aponglila tamkhuingasaka, kharing kharakwui aponglila tamkhuingasaka, Varivarāwui tawui aponglila kachungkha tamkhuingasaka. Iwui shong einava mahailāk kahai ngasai. Rāda khalei Sunday hi ishi church wui Thanksgiving Sunday ne. Rākāmiserlu. Nathumwui mirinli Varivarāli ningshi kapai apong kachungkha leisālapai. Phaning mamānlaga rāda khalei Sunday ithum saikorawui vang sokhami ngasāngasaksa. Aja ina matuikhangai hi Varena khili sakda khuikhala, Varena ithumli khili sakmeithuida khuikhala kaji hi matuingai. Varivarāli theihailala, rarkāda khalei hili, reisangda khalei hili, Vareli kathei miranu, challenge kachungkha leipapammo. Seihā sālagala phap makatā. Kha Varivarāva leida thei chi. Kha ningva khangapā kachungkha samphanga. Khipāna thei? Kula mailāk eina Varivarāli table li pamngarumlaga khararchan sālu jishi chiva, question sākhavai kachungkha leisālapai. Seihā kachungkha sāsai chilala, mashungda ringsai chilala, challenge kachungkha leihaokida ningva khangapā leimishon kajila leipapama. Varivarāwui vang khina hakmeikap kaji, aman sakmeikap kaji ngasāsāra, mikumoli yangda ina ungkha seihā sāga. Varivarā tui hina pangshap ngasālaga, nali yangkālaga ringda khaleina. Arui atam tharanla, ilila, saikorali ngachonmilu. Hina nali nganaikhamei, kala hina nali theikhamei ngasāga. Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Aruihon Nagawui chān khangazek kaji atam tharan ningli sensitive sāsera. Hiwui vang mi kachungkhala thihaira. Hiwui vang mi kachungkhana kakhumla seihā sāya papamhaira. Ringkaphāla kachungkha samphangkahaila leipapamda leira. Ringkashila kachungkha samphangkahaila leipapamda leira. Haokaphokliva ningla khangarum thā, seihāla ngarumda sākapai thā. Thot reisang mamānhaokida, aruiva Nagawui chān ngazek sāi chilala, wuklung eina makahāng tuina. Iwui kaphaningla kachungkha ngatei. Hili pamda khalei Tangkhulnaobingwui ningla kaphaning kachungkha ngateisālapai. Tangkhulnaowui ning kaphaning khangatei pāhailāklaga, yurchān ngatei ngatei ngateidawui kaphaning ngatei chinu. Hi reikasangkhui kharā hili zangda khalei ngasākahai thāda leipapamda lei. Kha ina aruihon ningchāngmeikap kajipanava, Nagawui chān khangazek hili ithum saikorali ningli phaningkhui ngasaklaga, aruiva Varivarā, nawui kaphaningna vaimihaolu. Nawui kaphaning chili ithumla mayāshapka da seihā hi sāngai rirao eina kala hamsangngai mamān eina sāda khaleipa hili ning ringphāmeithuiya, mayāngaimeithuiya. Hili katongala ning mangarumsālapai. Ipreiva iniwui mirin hi shopping khavā atam tharan ngateina jinu. Awuiva dukanli ot khalo hi dress kaphā hi chap chap samphang chi. Fitting hi. Chieina awui lo kathāda a ningyāng kungmang nila ila ningyāng ila ringphā jinu. Iwuiva lo kaji jiakha, the Bangalore li khalei iwui size hi fit hi phone hi chap kachāng masamphang jinu. Sākapaila. Chithākha i Bangalore li pamda khalei mayarnaowui ngachaili iwui hi standard size li mazangrang jinu. Phone katong hi alteration sāki ji. Ina machuk yang jine. Shillong kathā hili pharāsang sā chiva teo ringphāra. Achonna pastor ini Shillong li ung jine. Bazar li yang kathā, bazar li zat kathā chi, oi, ila teo khamānmei jinu. Kha teo teo ma. Oi, kali vāra. Da, akhon pai haksā chila, bak chila ya. Bangalore li tākha yangkhavā atam tharan, as, hipa ya tāda khayangli jiko. Akhokla kayā si jikhala jida phaning jina. Nganai mamānakha ili chuimeihai, chuimeihai jina. Kha machuk yangna. Hiwuivangla ning machotmana iva, thāda ina kahāngna. Machuk yangna. Hi iwui khangui kek lam zangda. Ina kasem lam maningda. Hithā pamkahaina hi. Mirin ringphāmeikhavai da pheisā kachungkha tinglaga, degree certificate kachungkha tānkhuilaga, mirin sakchangda hotnada lei. Aruihon, Kylie Jenner da, Kim Kardashian wui half sister. Zingkum magada akhali ana billionaire onshap jida. Tangkhulnaona kayākha thukta phaningvākhala matheina, kashapshi ngalei chili. Shanao akhawui awui looks hili, awui azak hili aman saklāk eina khuiwo. Chithāhaoda ngalā khamathā akhana, a khalattawui company ngavālaga, a khalattawui cosmetic kasho atam tharan, zatna ji. Zingkum magada akhali billionaire onkashap. Khipāna dei Tangkhulnaoli zangsālon dei. Pimples nao kashok haiakha, wukkakhanangna sikafana. Kayāngla mashokkhangai, yaruili mazatkhangai. Khiwuivang khala jiakha nawui vang chi important sāhaomo. Chithā papam haokida business kasā hila, mili kathāda sākaphāmeira khala kaji atam tharan, Kylie Jenner kathā hina cosmetic wui brand kasho atam tharan, pailāk eina shāngkhuipai jina wo. Marakhali ina chukkhamaja, Bangalore Church hili ministry la rākazang atam tharan, ningli mahaingailākmana. Khamashungla mamashungsālapai. Kha rāzangshon kaji. As iwui mirin hiya kashāngmei sāsi kajiva. Or chi maningakha ishi shimkhur hi kashānga shimkhur eina rāsāsi kajiva chang. Ministry sāda khaleila effective masāmeimarala. Ningli rāzangshon jida. Kha ningli mahaingaimana. Khamashungla mamashungsāmara. Varivarawui thangkhamei eina, i kathā mikumowui thangkhamei hi ngateinada leiwo. Jews naobingna, Rome wui raimibingna athumli singyui haokida, mung haokida, athumna Varivarali kathei ngasālaga, seihā sālaga khangakao atam tharan, pangshap ngarumsangmikhavai, kachihān samphangkhavai da honda leilaga, Jishu Khristana seishimli rāpharāmi ji. Rarsang mamānlaga Jishu Khristana matakhak kahai pangshapla sāmamānlaga, ali shitkasang mi chungsang mamānhaira kaji atam tharan, ana krush tungli thimi ji. Chiwui atam chili krush tungli thikhami hi kakhayak maikashi kachithei kasā. Chithāhailaga ali, awui shitkasangbingna ali lumsanglāk eina otram khangatha atam tharan, mai kakā samphangra kajiakha, mai kakāpa chi okathui mikyanli mai kakāpa samkaphang hailāklaga, mathang, mathang, mathang thida mamānda khalei, kachot kachāng samphanglaga. Ta chiwui atam chili, i kathāna ringsāsi chiva. Kala chiwui atamli ringda khaleibing hina, mirinwui kakhalat hi kayākha mathāda phaptāpai kachangra khala. Ila chiwui atamli ringsāsi chiva, khi phaptāsāra khala. Kha phaningkhavā atam tharan, rarsang mamānlaga, mirinwui experience hi, Varivarali kathei ngarumsang mamānlaga, Varivarawui vang khina mikumo hi sakmeithui khala da tamkhui khangasak, shikhui khangasak, kala khararchan hina khi tammi khala jiakha, Varivarawui vang aman sakmeikap kaji chiva, na iwui manglā hina wo. Na iwui manglā hili aman saklāk eina khuiya. Kala na iwui shitkasang chili, awui mashun bichar chi khuirākhamina. Varivarawui mashun bichar, Varivarawui mashun bichar kaji chi kali khuirāmi khala jiakha, na iwui shitkasang chili mashun bichar sākhamina. Kala Varivarana khili aman sakda khui khala jiakha, na iwui manglā hili aman sakda khuikhamina. Ajawui text hili khi tamkhuipaida lei. Ezekielna kakapina, Ezekiel hi khipāda, pāmonwui shimkhurla shimkhur lāngsā papamda lei. Marān akha lāngsā papamda lei. A hi kathāda marān ngasāhao. Tangkhulwui Bible pākhayang atam tharan, mamangwui background li khayang atam tharan, Jerusalem hi makongluiranglaga, kala chiwui thili rai thākahaibingli ngasopamda leilaga, marān Ezekiel hina khamarān tuina da hānga. Rai thākahai apamli pamda khaleibinglila, kala Jerusalemli pamda khaleibinglila khamarān tuina ji. Israelnaobingli kharing kharak mamashungthukida, Babylonwui mibing hina yuikhuilaga, tukhuihailaga, kakhayak maikashi kachungkha samphanghailaga, Ezekielna thānlaga rai thākahai apam chili pamda khalei kasāna. Kala chili Ezekiel marānna khi pao khuirāluishitda lei. Chotlāk eina, maishilāk eina pamda khalei chimang maningla Ezekiel marānna khuirāda khalei pao chi khikhala jiakha, aruila makupranga. Jerusalem hi kongluiluiphatra da khamarān tui chila khuirā papama. Chili pamda khalei, rai thāda khalei, rai thākahai apamli pamda khalei Israelnaobing china khi ningchuk machutda lei. Ithumna chotda khalei hiva, ithumwui vang chotda khalei maningmana wo. Israelwui miyurna makashungthukida, ithumwui awo ayibing hina makashungthukida, athumbingwui vang eina, athumbingwui moreiwui vang eina, ithum hi chotda khalei maningmala, Varivara, Varivara, Varivara da khangakaona wo. I khalattawui moreiwui vang kachot maningmana. Kha iwui awo ayibingwui vang, makashungbingwui vang eina ina chotda khaleina. Khiwuivang eina mirin khangavei makhuirāmithum khala? Ezekielna Varivara chi pangshap khaleiyana jiakha, khiwuivang eina awo ayibingwui vang ithum chotpaira khala da athumna ngakaoda khaleina wo. Athumwui theikhavai eina theikhavāla kachungkha, kachungkha ngarui papamda lei Israelnaobingwui theikhavai eina. Thot hina, arui ithumwui thot hina makashungakha, rārāda khalei thot hi chotphungki kajina, kachotla chotphung papama. Ithumwui mangāwui thot hina makashungakha, arui ithum hi chotphungki kajina, kachotla chot papama. Israelwui khararchan yangakhala, athumwui awo ayibing china makashungthukida, Varivarali mashitsangthukida, Varivarali tāthuihaokida, Varivarali chipathaokida, athumbing hina chotda khalei papamna wo. Israelnaobing thangkhamei eina iwui thangkhamei ngareichā papamda khalei. Nathumbingla chithākhamei eina thangkhamei chi ngareichā kahaila zang papamda leira. Kha Varivarana hili kathāda ngahānkāmida lei. 21 eina 24 chili yangsa. Ichichāwui morei chi kachichāna phungki kajina. Kachichā chiwui morei chiwui vang kachichāna tandi phungki kajina da ngahānkā khamina wo. Israelnaobingwui theikakhuiliva, awobing, awo ayibingwui morei chi ithumna phungda khaleina, ithumna chotda khaleina da kahāng. Ezekielna marānna kahāng. Hili ngahānkāda khalei mong hi kateokha ngateida lei wo. Israelnaobingna athumwui phasāwui kachot kakhanang sikafu pali hāngda khalei. Kha Ezekielna ngahānkāda khalei, Varivarana matuimilagala ngahānkāda khalei pana, nawui manglā chotda khalei, nawui manglā sifuda khalei, nawui manglāna kathi meifali vāki kajipa chiva, nawui makakashungwui vang chotda khaleina da ngahānkāmida lei wo. Inava iwui kachot okathuili ringlaga kachot chiwui vang complain sākapam. Israelnaobingla athumwui kachot chi yanglaga complain sākapam. Kha Varivarana wukkhanangda khalei pava, awui manglā ngachansangda khalei, awui manglā shimānda khalei chiwui vang ngahānkāmida khalei ngasā. Na iwui vang aman sakmeikap kaji chi, Varivarawui vang aman sakmeikap kaji mang sāthumla? Varivara hi mashun yangmina. Chithāhaokida mashunli makazat a chiva kachot kachāng samphangrali. Khamashungali kazat chi chiva sokhami samphangrali. Hiwui text li hāngkahai leida lei. Makhayāmi kathi china, makhayāmi kathi chiwui vang ina ringkaphā khi leikhala? Israelnaobing kaphaningliva, athumna chotda khalei hiva, Varivarana theitheilaga thāda chotngasakda khaleina da kaphaning sāna wo. Ithumna chotda khalei hi Varivarana theitheilaga thāda chotngasakda khaleina, awui lukhamashan leikashi matāshungkhamina da phaningda khalei kasā. Kha Varivarana ngahānkāda khalei panava, ina nathumli mashun bichar sāmira. Khamashunga kasāpa chili sokhami samphangra. Zakkashi kasā china kachot samphang papamra. Kala hi ina sāngaida kasā maningmana. Kha iwui ngashit kahai athishurda kasāna. Makhamashunga china Makhamashunga athishurda 20 samphangra kajina. 25 eina 29 chili khi yangpaida lei. Israelnaobingna hāngda lei. Varivara, Varivarawui otsak hi mamashungmana, Israelnaobingna bichar sāda lei. Varivara nawui otsak hi mamashungmana. Athangli ina hāngpapam haira. Ithumna chotda khalei, ithumna chotda khalei, ithumwui moreiwui vang maninglākmana. Ithumna chotda khalei, awo ayibingwui vang chotda khaleina. Nawui mashun hi mamashunglākmana. Nana ithumli bichar sāda khalei mamashunglākmana da khangakao sāna wo. Ithumwui theikakhuili, ithumna chotda khalei hi, ithumwui khararnaobing hina mashungda, masāthukida, Vareshi mirinli mareisangpai thāda theida khalei. Ithumwui khararnaobing hina mashungda maringthukida, aruihon ithum hi chotda phaningda khalei. Leishi khangarok hi tāngnāda khalei. Chinaongarā leikashi pailāklaga, preigahar khani eina maleishingarok leilaga va. Chinaongarā leikashi ngarok pa, yurchāt leishi khangarok pailākla leilaga, naongarābing eina avā avābingla maleishingarok leilaga va. Ina really, khareli hāngkahai leida. Khiwuivang eina ithumbing hi Vareshi shimkhurli pharāsangserlaga, achamla phāpaina marao chi. Sunday school li ringkāpaiser chi, ringkāserda khalei. Church li ringkāserda khalei. Church li khi tammipaida lei, khamathā tammilu kajina. Sunday school li khi tammipaida lei, khamathā tammilu kajina. Sunday school li ringkā, church li ringkā, ithumli phaningkhavā atam tharan, ithumna ringkāda khalei chi, khamashung thā chi. Kha ithumwui apam hili, ithumwui mirin hili, leikashi tāngmeithuida leilaga va. Khili nguida khalei, khina chotngasakda khalei. Judahwui miyurli theikhavāli, athumwui khayon akha lam theivā jina wo. 18 li pāyangna, 21 wui verse atung chi pāyangna. Varivarana hāngda khalei. Ina nathumli yangda khalei hi nguida leila? Nguida khalei chi nathum maningmala kajina wo. Nathumna rai thākahai apamli pamlaga nathum mashungda ringda leila? Nathum va mamashungla ringlagala, mamashungla ringda leilaga va. Awo ayi, awo ayili phenda lei. Kha awo ayina makashunglākla kharing thāda nala makashunglaga ringda leilaga va. Nana chakshimeidala ringda leiya. Nana mashungsā chi chiva kankhuipaida lei. Phasā kankakhui mang maningla manglāla kankhuipaida lei. Ezekielna hāngda khalei hili hi papama. Babylon ngaleiwui eina rai thākahai eina kankahai mang maningla, nawui manglāla kanpaida lei jina. Ithum chungkhamei hi hithai wo. Iwui khayon kali lei kaji pailāklaga, miwui khayon mang yangzata wo. Ana chithāhaokida, ana makashungthukida, iwui manglā mirinli seisida khaleina. Mili mang phen chi, na iwui khangazan pailāklaga, arui atam hi kachichāwui wuklung pheikhailaga, miwui khayon kaphā phāhailāklaga, kachichā khalattawui khayon phākakhui atamna. Hili hāngda khalei pana va, khayon kasā pa china khamashungli zathaiakha, ali kanmira. Mashungda ringvāsai chilala, yonhaiakha, ali tandi mipapamra. Nali bichar sāki kaji chiva, kharewui khararchanwui vang bichar sāki kaji maningna. Arui arui ringda khalei chiwui vang bichar sāki kajina. Awo ayi morei chi nali maleilākmana. Nawui morei chiwui vang Varivarana bichar sāmira kajina. Israelnaobingli Varivarana leishilāk eina awui miyur ngasākhavai kapangkhuimi. Kha Israelnaobingna Varivarali malailaga zatthuikahai chiwui vang Varivarana malungkhavāt kasāna. 30 eina, 30, 31, 32 li khi yangpaida lei. Varivarawui vang aman sakmeikap kaji chi, na iwui manglā hina aman sakmeikapa kaji chi tamkhui. Chithāhaokida, na makashunglāksai chilala, nawui khayon khamāng kachungkha leisai chilala, aruila ngacheipaiya. Varivarawuili latlunglu, Varivarawuili latunglu. Nana latkaung atam tharan, nawui mirin khangachei kachungkha khuirāmipaida lei da kahāngna. Israelnaobingna athumwui kachot kachāng chi Chungkha complain kasā pa hailāklaga, nathum pa makashunglākla pamda lei. Nathumwui morei chi theikhuilaga Varivarāwuili latrālu. Latkhamarā mirin china phāmira jina. Ishi church hila next Sunday hi Thanksgiving Sunday mayonkei jina. Na iwui mirin hili Varivarāna sāmikahai kachungkha leiya. Masotmi kapai apong kachungkha leiya. Chiwuivang Varivarāli masotmisei jina. Nawui masotmi khavai apong kachungkha leisai chilala, na iwui wuklung hi masāmathāakha sokhami masamphangpai jina. Aja zimiksho, nawui iwui wuklung hi kapeo kazakzak yanglaga, miwui makakashung pa hailāklaga, nawui makakashung chi mathingrik eina theikhuilaga, ning ngateikhuilaga, coming Sunday hili, Thanksgiving Sunday hili, saikorawui vang sokhami ngasāsei. Ithumwui mirin hila Israelnaobingwui eina ngaraichai. Thangthangwui mirin hi yanglaga complain sāngaishon chi, ningyāng maung chi. Khanao atam hili Varivarāna na ili kali yangra khala jiakha, thot hiwui makakashungwui vang Varivarāna na ili mayangmara. Nana seihā sālaga makhuikasang khami chiwui vang Varivarāna na ili mayangmara. Nawui azak shape hi iwui akhok sānaokida, nawui azak mamathāthukida, nana wuk khanangda khalei chiwui vang Varivarāna mayangmara. Varivarāna na ili mataimeikapta yangki kaji chi khikhala jiakha, nawui manglārin chiwui vang yangki kajina. Nana chotda ringsālapai, nana sifuda ringsālapai, company li ot kasāng kasālaga promotion makāthukida frustrate sāsālapai. Phaningvāna, ithum Manipur wui eina rākachang sāhaokida local li pamda khaleibing hina promotion la thakmeida kāla leida. Mashun sāmeida leila, masāmeida leida. Frustrate sāda leira. Kachikathā chili Varivarāna mayangsāmara. Lastly, na ili yangki kaji chiva, na kachot samkaphang atam tharanlila, ringkaphā samkaphang atam tharanlila, Varivarāli ngachida mashunglāk eina ringda leila kajipa china khamataiya ngasāsāra. Chithāda kharinga china sokhami samphangki kajina. Israelwui mirin khayang atam tharan, athumbingli yangna rai thākahai atam tharan, Varivarāli complain sāshonna. Athumwui moreiwui vang eina athumna chotda khalei maningmana da ningli leingaishonhaowa. Chithāda chot ngasheng ngashengda leilagala, athumwui kachihān leikasā Jerusalem chi, rai thākahai apamli pamda leilaga athumwui kachihān chi khikhala jiakha Jerusalem china. Kha Jerusalem chila complain sāmamān chila, complain sāmamānlaga Jerusalem la kongli papamhaoda. Athumna chihānda leida khalei Jerusalem chila kongli papamhaowa. Varivarāna na iwui mirin hi saklāk eina yanga. Khili sakda yang? Thangthangwui zākhavai mangkhavai kharing kharak, nawui ningkachāng kapo masamphang chili sakda yangla? Nawui manglā chili sakmeithuida yanga. Kali theipaida lei? Rai thākahai apam chili chotlāk eina pamsai chilala, athumwui manglā ngatankhuingaihaokida, Varivarāna Ezekiel marānli chili phākhuida. Ezekiel marānli phākhuilaga athumwui khayon khamāng chi theingasaklaga, athumli hāngda khaleipana khikhala jiakha, nawui mirin chi mashungkhuilu, nawui manglā chi mashungkhuilu, nawui mirin manglā makatangkhui china khamataiyana da hānga. Tangkhulli yangkavā atam tharan, group chungnaokida, church chungnaokida, Vareshilila masāngailākla yāmngathumda khalei kachungkha leida lei. Naoda Varivarāna bichar sāki kajiva, association wui makashungthukida, kathānabing makashungthukida, Varivarāna nali excuse sāhaoki kaji maningmana. Varivarāna bichar sāki kajipava, kathānawui makashungda bichar kasāpa hailāklaga, kachichā khalattawui makakashung chiwui vang Varivarāna bichar sāki kajina. Aruila, Varivarāna ithumli khiwui eina tamkhui khangasak khikhala jiakha, ithumwui thot hi makashungmana, mavāshunglākmana, shimkhurla makashunglākmana, kathānabingla makashunglākmana, machāpai khangarokmang. Kha chiwui vang nali bichar masāmara. Na khalattawui morei chi mathingrik eina phākhuilaga, Varivarāli hamsanglu. Varivarāna makhamathā makakashung mi, awui mirin shimānkahai chiwui vang Varivarāna ringkaphā khikhala maleimana. Kala makhamayā, makhayā awui mirin shimānkahai chiwui vang Varivarāna makankhangai maningmana. Mikumo ithum saikorali ithum semkahai athishurda responsibility misera. Khamashung chi phākhuilu, khangarong chi phākhuilu kajina. Ezekiel marānala chotlāk eina pamda khaleibing chili, manglā ngatangkhuingailāk eina, nawui mirin mashungkhuilu, mashungkhuilu kajina. Aja zimikshola ithum saikora corner corner khayang pahailāklaga kachichā khalattawui khayon khamāng chi phākhuilaga Varivarali latkhaung ngasāsa. Varivarawui aman sakmeikap kaji chiya, nawui manglā chi aman sakmeithui. Varivarana chiwui vang eina aman saklāk eina khuipapama. Chiwui vang eina Jishu Khristana krush tungli thikhami kashap chi, nawui manglāwui vang thimi kashapna. Nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu.